Topa min ka phat masa hi. Kum 12 bang Yangon pan ka paikhiat khit tak ciangin tua kong tun cil kikna suak in ah, bek tham lo in ah tuni in ah, hiah TBCY biakinnpi sungah Topa kammal pulak thei dingin, Topan geelnate, ngaihsutnate, thupha hong piaksak a, note mai-ah kong din theih manin ah Topa min ka phat masa hi. Tua mah bangin ah, hih bangin ah hun ngah theih ding a diakdiak in ah, tuni kum khat a khat vei music te i neih hun, worship through music hunpi sungah hun zang kha ka hih manin zong, a vaihawm siam music lama makaite, siate, upate, pawlpi mi a neu le a kuamah peuh tungah lungdamna kong pulak phapha hi. Hihte khempeuh mihing in a geel i si a, ahi zongin ah Topa thukimpihna om manin ah tuni in ah ei teng Topa min a phatkhawm thei hi hang cih a masa in ah hong pulak nuam ing ei. Tuni pen i thubulphuh pen a masa in zong hiah worship ten zong sim khin hang in ah, lot ngah khin dingin lamen ing ei, nih vei thum vei bang sim ei te mah tawh. En ko Lai Siangtho sim ding pen Late dawng 150na sungah 1, 2 le 6na hi ding hi. Ama biakinn sungah Pasian phat unla, ama vangliatna mun vantungah amah phat un. A vanglian ama nasepnate hangin amah phat unla, a liat mahmahna tawh kituakin amah phat un. A neu 6na, husang thei khempeuh in Topa phat un, Topa phat un. I sim Topa kammal tungtawnin tuni-in husang thei khempeuh, Topa phatna a nei khempeuh Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Tuni-a i thubulphuh pen worship through music i cihsa mah bangin ah tua mah hi pah ding. Phatna tungtawnin Topa biakpiakna, ahih kei leh phatna tawh Topa biakpiakna cih thulu tawh gen nuam hi hang. Thu tampi om lo a nih, worship le music hong hi pah lel ding a. Music bel i theihsa, a Manglai a music ci ven, ei pau bel den a zong kigen khin in ah, Pasian in hong piak nuntakna tungtawnin i mu i kam tawh Topa min phatna la i saknate ahi zongin, pilna siamna a tuamtuam hong piaknate tungtawnin ah, vanlennate zat theihna tungtawnin gintheihna a tuamtuam tawh zatnate music kici a. A tomin gen leng, daw panin daw dong maw, do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, tua kikal sung teng tawh Topa min phatna, Topa biakna luina music a kicihna hi. Ahi zongin Pasian in thupha hong pia in ei Zomite sung bang music siam tam mahmah in, Pasian phatna late sak ciang nuam mahmah in, nidang ko tum hun lai bang bel a kilungleng mahmah hi mai. In guitar, hollow guitar khat tawh diang laklak a, a kitum ke, a kisa ke hi in. In tua pan a khangto in, electric guitar khong neih tak ciang a, Topa min phatna khong neih tak ciang a, nuam kisa mahmah in. Ahi hang tua music tungtawn in ah Topa min phatna i neih tak ciangin ah lungsim galdona tam thei hi. A lead tumte in a lead kiza kei leh lungkim pha lo hi ciang a, ko lung hun lai-a music te pen a ya dan mah hi pah lel mah tawh, a kilamdang kei guitar bel. In a amp bel kibang kei hi sam in cin. Dam a tunga bel dam a, a sang khol lo a koih nong in ah, Damdam damdam ah ama thu a na na pai hiam thei keng na. A volume pen a tawpna dongah na na tung thei zel. A tua mah bangah a bass tumte zong tua bangmah kah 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 in a lasate i lamal bang kitel nawn lo. Phial se ngaih ci taka ngaih. Ahi zongin ah Topa min phatna nuam kisa in, a nungahte bang zong a lia lam kei diang kei zah dong phial a, music tawh Topa min phatna ka na zang ngei uh a. Tuhun ciang pen kipilvangin i gamtat luhengnate, i siam i pilnate khangto in Topa min phatna a nuam theithei dingin kizang a. Music i a sang zong tampitak nei hi hang e. Music siam tampitak zong Topa na hong pia in Topa min phatna sungah hih music hangin ah i kha suahtakna ngah in, i lungsim sianthona ngah in, Topa sungah kilamna in nei a, Topa tawh kinaina in nei thei ahih manin ah tua pen lungdam huai sa ing. Music i cih pen Topa min phatna ah a huh ding van hi zaw hi, tua music instrument te ka cih nopna. Tua mah bangin ah tena pawlpi panin zong choir group tawh khualzin ding kigel in ah thupi sa ing. Tuhun tak ciangin ah i praise and worship hong lan tak ciangin ah mi 10 bang i din kei hang aw khat bek a leng kei. A taktakin ci leng aw li tawh Topa min phatna hi ding ah, a yang ko pawlpi bang a khat veivei ka zat uh ciang aw nga khong suak thei. Aw guk aw sagih zong suak thei, kibang lo bialbual in mate. In a taktakin aw li tawh a pai ding hi in ah, hih praise and worship team te hong pai tak ciangin ah a solo lam ci dih a, a soprano lam teng hong hanciam in, tua mah zong kisa in khangnote bang solfa thei tawm mahmah ta in kinungsin kik cih khong hi in ah, hih pen Pasian phatna ahih mah bangin ah a hoih penpen a i phat ding pen a thupi ahi hi. Tua manin ah dena i Lai Siangtho simna tungtawnin ah en le hang phatna piak ding pen Pasian i deih le David kumpipa in thupi a sak mahmah, Pasian pen a phattak hi ci-in ah a na gen hi a. Koi a phat ding hiam cih tak ciangin ah vantung a sang penpen na munah ama biakinn sungah phat unla, ama vangliatna mun vantungah amah phat un ci ngiat hi. Topa phatna i neihna pen vantung malepa, vantung madawka eite in ah a zang hi hang. Tua manin ah vantung i tun tak ciang dong Topa phatna mah a zang ding a, hiah lei-ah a kisin khawlkhawl hi zaw hi hang. Tua mah bangin ah biakinn sungah i cih tak ciangin ah i biakinn sung bek i ngaihsun kha thei a. Korintu masa a lian 3 a neu 16na en leng, i mimal kim pen Pasian Kha Siangtho tenna biakinnpi kici mawk hi. Tua manin ah Topa phatna i neih tak ciangin ah Topa biakinn siangtho hi, i pumpi sungah om, i lungsim sungah, i lungsim takpi tawh Topa phat ding pen a na thupi mahmah ahihna hih lai munah kimu thei hi. Tua ciangin kuate in ah Topa phat ding hiam cih tak ciang a nuai a gukna a gen, husang thei khempeuh ci mawk hi. Hih lai-ah husang thei lo i om leh khut lam dih ni. 911 sap ko dih ni ci. Ko America bel 911 cih nak leh bel emergency hi pah in mah tawh. Hih takah i nei hiam bel thei keng in ah, husang thei lo peuhmah tuni biakinn ah hong pai lo ding hi mawk in ah, tua manin ah a neu a lianin phat ding ahi a. Tuni bang i siapite in ah phatna la hong sak pen thupi sa mahmah ing. Tua in ah bang hong lak hiam cih tak ciangin ah a neu pen pan a, a teek pen dong a, kei Pasian nasem evangelist hi lel ing e, la ka sak luang phamawh kei e, cih bang om thei lo. Kei pen a music tum hi kai ciang a sak kul kei cih hi peuhmah lo. A tumten zong sa ding, a A tum lote in zong sa ding. A kei Pasian nasem ing e, a lasak bel kei talent kei ci lo ding ah, Topa mah phat ding. Hih pen Pasian phat nadinga Pasian in ah eite hong piangsak ahi a. A diakdiak in ah husang thei khempeuh in Topa phat ding cih Lai Siangtho sungah om ahih manin ah, tuni in ah hu i san a, nuntakna i pumpi tawh kop a i zat dinga Topa in hong koih leh Topa phat ding hi cih pen tuni in ah hong phawk phapha sak nuam ing. Vanlennate bel tam na panin ah a neu ngana kikal ah en lehang, tua lai-a om lo van tampi tak om ta mah taw. Hia keyboard khong a tuamtuam om. Ei Zo khuangte zong om ahi ve, a taktakin a gen ni ci leng. Dal tuahte a kipanin a ging thei khempeuh tawh Topa phat un ci-in ah. Cihnopna ah a ging thei khempeuh a paipih kei ding a, sat maimai kei ding a hih ding hi peuhmah lo hi. Na pen a kituak limliam a hih ding kisam. Mangten harmony ci-in ah i hihna khempeuh noise ahi lo ding. Mi bil ah thalkial lo ding. I hihna khempeuh a mite in zong ngaihnopsa ding bek tham lo in ah Topa mai-ah a limci, ahih kei leh a siangtho ahi ding pen nakpi tak thupi hi. Tua in biakpiakna siangtho hong suaksak a, tua i phatna in Topa mai-ah etlawm le Topa santakhuai biakpiakna hong suak ding hi. Tua ahih manin ah phatna ahih kei leh music i cih in a tua guitar tumte bek, a tua keyboard tumte bek, ua choir groupte bek i tan ding hi peuhmah lo in ah, tuni in ah biakinn sungah Topa min phat a om khempeuh tavuan hi. Topa min phat ziahziah ding hi hang. A mai-ah la hong kisuangsak a, a mal a aw na ngah kei leh zong a lamal simto inla, en inla. Na ngah, na bangci dia, tua lamal tungtawn in ah tha na lak theih hi. Ei mite bel kipil ci ding hiam maw, la khong pen Pathian phatna la hi napi in ah khat le khat kikapna khong a kizang thei hi. Korea ka om lai uh lawmte nih hong kitong in bang thu hiam ka cih leh, a pai kei dia ci a, lawmpa pen an buk lamah nam pian ahi tam maw. In Korea bel nasem teng khempeuh pen a tamzaw Pasian nasem vive. Ahi cianga lawmpan nang bang liang om kei na ci se. Ahi cianga lawmpa pen a kisuang kim lai pen nang kei bang hong sa hi pah lian in ah. Topa min, Lai Siangtho a kipan mah tawh phatna late pen khat veivei cianga en, hia pan za hen cih dan khat ke khat a mah tawh en kikap thei zel in phatna la peuhmah pen Topa min phatna i zat ding pen nakpi tak thupi hi cih pen, tuni in ah hong phawk phapha sak nuam ing ei. Tua leh biakinn sung pek a phat ding i hi a leh hi dek suai lo hi. Tuhun ciang labute tam lo mahmah i ciang a kuaman la pai khat khat zong ngah nawn lo. A kei a kipan in nidang a ka nute khan lai labu bang nei lo in ah la pen lot ngah mang ahi ve ka nu bangin. Zingsang a thawh tak ciang a huana pai in ah ZBC la sung teng mai ve aw. A huan kho kawma la sa in ah Topa min a na phat pen. Tun ka phawk kik tak cianga, aw, hi ding hi lo hiam? I tapidaw nuntakna cih pen biakinn sung bekah, a zum sung bekah i tutpih ding bek hi lo a, nisim nuntakna ah Topa phat ding hi zaw lo hiam cih pen kei bang a phawk phapha hi. Tua ahih manin ah Topa min phatna i neihna pen nisim i kalsuanna ah, i sep i bawlna ah Topa min a phat zo ding pen a thupi mahmah hi. Tua manin ah late zong, phatna late zong hanciam in ah i lungtang sungah ciapteh zawh nading hanciam ding hi hang. I nasep kawm mah in zong Topa phat ding hi hang. I lampai kawm mah in zong Topa phat ding hi hang. Tua in Topa tawh kizopna hi a, Topa deih ahi hi cih pen hong phawksak nuam phapha lai ing. phatna tawh kisai tua teng gen leng zong kicing mahmah ta. Dena i phatna sa teng zong ngaihsun leng lungngai kik lehang, a tua teng tawh zong tuni thapai ahi zong i nuntakna sungah kikhel nading thu tampi tak om khin ta hi. Tua hi leh biakpiakna lamah pai lehang, biakpiakna, worship i cih bel biakpiakna mah hi pah lel. Piakna hi mawk in lakna hi lo hi ve. Pasian bia i cih ciangin Pasian tungah a kipia hi in, tanglai in Israel mite tungah Pasian in biakpiakna lui ding a na genna i mu thei hi. Biakpiakna a lui masa penpen a i ciapteh Adam i suan le khakte sung panin Cain le Abel te i nuntakna en lehang, Lai Siangtho sungah kiciamteh masa pen ahi a, Kain i biakpiakna le Abel i biakpiakna Pasian in san nei a, Pasian in san loh a neihna kimu thei hi. Tua in bang hong gen nuam hiam cih tak ciangin ah, tuni a i biakpiakna Topan hong sang thei, hong sang lo thei cihna hi mawk hi. Tua hi leh Abel a bang hanga sang a, bang hangin ah Kain a Topan sang lo? Nidang ka neu lai-in ah Sunday school ah hong kihilh ngei in ah, Kain a pen huankhopa hi in ah, lokhopa ahih manin ah, a lo panin ah ante zam in ah Topa biakpiakna dingin ah paipih ziau hi cih khat kigen ngei. Abel ahih leh bel tu gankhawi ahih manin ah, a gankhawina panin ah a ganno limci penpen la in ah Topa kiangah pia hi. Tua manin ah Topa in ah sang hi. Topa in sa duh ai tam, ante theipuam duh lo ai tam cih ka lungsimah ka neu thumangngilh mawh in ah ka na ngaihsun ngei a. A taktakin ah Topa in sa a duh hi kei a, ante ahih manin ah a nial ahi kei a. Hebrew a lian 11 a neu 4na sungah en lehang, Hebrew a lian 11 a neu 4na, a upna hang mah tawh Abel in Cain biakpiakna sangin a san theih huai zaw biakpiakna Pasian tungah a na pia hi. Pasian in amah biakpiakna na na sang ahih manin a upna hangin mihoih in, mihoih hi ci-in Pasian pahtakna a na ngah hi. Abel a sih zawh a sawtpi hi khin napi-in tu dong mahin upna thu a hong gengen lai a suak hi. Telsiang pah lian hang mah tawh Abel in Pasian tungah upna, muanna tawh, aw, hih pen Topa hong nget hi ei cih upna taktak tawh a kalsuan manin ah Topan sang hi cih pen kilang hi. Ute naute, tuni-in ah i biakpiakna Topa mai-ah a siangtho a namtui ahi theih nading, tuni Topa i phatna Topa mai-ah a siangtho a namtui ahih nading a thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh eite biakpiakna a lui-a pai i hih manin, biakpiakna pia i hih manin, i biakpiakna hong san kei leh i nasep ma tun lo suak ding hi hang. I nasep a mawkna hong suak ding ahi. Tua ahih manin ah i nasepna thaman ahih kei leh man nei a suah dingin tuni-in ah i lungsim ngaihsutnate bangci kikhel ding, bangci puah ding hiam? Rom a lian 12. A neu 1 panin a sim leng. Tua ahih ciangin sanggamte aw, Pasian in eite tamveipi tak hong hehpih ahih manin, amah lungkim nading le amah nasep nadingin nomau mahmah a hingtangin Pasian tungah na kipiak nadingun ka hong thum hi. Tua banga biakpiakna pen Pasian biakna man taktak ahi hi. Leitung mihingte gamtat bangin gamta kei unla, na lungsim uh kikhelin Pasian kipuahphasak un. Tua hileh a hoihnate bang hi a, bangte in amah lungkimsakin, bangte a kicing hiam ci-in thei-in Pasian deihna na phawk thei ding uh hi. Ute naute, Paul in ah a hingtanga biakpiakna lui ding, ahih kei leh a siangtho biakpiakna lui ding hong deih hi. Tua pen a na dangdangte tawh tun ah i pumpi mahmah, ei mahmah ci hi. Biakpiakna i lui tak ciangin ah ei mahmah kipia lo ahih manin sehsuah man lo hi hang e. Ei mahmah kipia masa lo i hih manin i piakkhiatnate en le hang a limci pen hong suak lo hi. Dena siate i lasakna en le hang, Topa nasep nading a masa penpen a sakkikna ah ka lungsim ka pia ding hi ci ei ve. Pai suksuk, pai suksuk, a tawpna ah ka khut ka khe. Ei bel khut khe masa in ah sem kei in ah i lungsim pia lo ei cianga Topa mai-ah dal tuah, Korintu masa lian 13 sungah en le hang, itna pha lo a na nasep khempeuh pen a mawkna hi, a mawkna hi. Dal tuah a kituah bang a ging thalthal hi ding hi cih bangin ah i nasepnate pen Topa maipha hong musak zo lo. Ahih kei leh i biakpiaknate pen Topan santak cih hong sak lohna pen tuni-in ah i lungsim khempeuh tawh Topa biakpiak ding pen Topa deih ahi hi. Tua in Topa mai-ah a siangtho a namtui biakpiakna hong suaksak hi. Tua manin ah Topa min phatna na neihna, Topa min tawh na kalsuanna, na sep na bawlna khempeuh tuni-in ah lungsim takpi tawh tuni-in ah sem le hang, tua in a siangtho a namtui biakpiakna a mai-ah a luite suak ding hi hang. Pawlpi sungah nasepna a tuamtuam kinei in, nidang ko pawlpi ah, Kawlpi ah, Phualpi pawlpi bangah upa kitel ciang bang nasia takah kitel in, president, secretary a ngahte bang pen khan ciam kei in, a yang kum kik ciang kitel in ngah nawn lo in biakinn nangawn pai nawn lo om hiau maw kai ve. Hih lai bel tua ci kei nuteh ci-in hong lamen hi. Pasian nasepna sungah tavuan neih mana sem i hih leh pen Pasian kiang a taktak in ah Pasian deihna tawh kituak hi lo hi. Tavuan nei lopi mah Topa ading ci-a a kipia pen Topa in hong deih hi zaw hi. Pasian nasepna sungah Pasian in ah eite tua na neih ciangin ah hong pia in, tua na neih ciangin hong pia in ci hi peuhmah lo in, i neih bangbang tawh i ki-ap tak ciangin Topa in ah thupha hong piak hi zaw hi. Lai Siangtho sungah sumpi piakna a kigen meigongnu i sumpai nih ci pen pia nih. Hih lai bel a pia bel kizang nawn ken. Ko kiangah bel pia tangte kizang lai in. Pia khat pen a san vilvel ahih cianga naupangten awlmawh nena pai lampi a mu le zong tawm lo. Ken ka top cianga pa bang dia tawm zial niam. Hih sum mah hi vele, dangka mah hi vele. America van zuak leng hang, van zuak van lei khong en le hang, 15 bang mat leh 14 le pia 90 le pia 9 khong ci se hi ve. 100 khong a zuak nuam penpen 100 ci lo in ah, 99 le pia 90 le pia 9 ci in ah, 100 a cin theih nadinga pia khat, pia tang khat pen a man nei veve. Tua nupinu in ah a sum neih khempeuh a piak pen tua pia tang nih bek ci zen ahi ve. A neih mana a pia hileh, ahih kei leh a kisialh nop mana a pia hileh Lai Siangtho sungah tuni ciang dong hong kigen lo ding, kiciamteh lo ding hi. Ahi zongin ah neihna kalh hi lo in ah, amah i phalna kalhna tungtawn in ah nupinu in ah a neih khempeuh Topa mai-ah a sun tak ciangin Topa in ah tuni ciang dong hih nu Pasian nasepna ah, piakkhiatna ah genteh in a nei bel ahi hi. Ute naute, tua ahih manin ah Topa adingin neu hi lian hi cih om peuhmah loin, i hihna khempeuh ah Topa itna le Topa ading piakkhiatna tawh i sep ding pen nakpitak thupi hi. Tua bangin piakkhiatna, sepkhiatna in Topa mai-ah a namtui biakpiakna hong suak ding hi. Ahih kei leh a hing biakpiakna hong suak ding hi. Mihing hanciamna tawh i ngah peuhmah lo hi, ute naute. I hanciam sawm leh ngah lo ding hi. Hiah Lai Siangtho sungah siangtakin hong gen a, a neu nihna bina sungah en le hang, na lungsim uh kikhelin Pasian kipuah phasak un, ci ngiat hi. Nang le nang na kipuah leh den ciang mah in ah na lungsim kikhel pah ding a, nang le nang na kikhel leh den ciang mah in ah na lungsim hong kikhel ding a, na lampi hong kikhel ding a, Pasian mah in hong hei tak ciangin, Pasian mah in hong lumdet tak ciangin, tua mipa, tua minu Topa teci hong suak hi. Lai Siangtho sungah en le hang, Topa nungzuite 12, Topa tawh pai khopkhop laitak uh bangmah vangliatna hih zo lo hi. Khatvei dawi hawl dingah kisawl pai, dawiten hawl zo lo a hong ciah kik lai. Topa Jesuh in ah, na upna hong neu hi. Ahi hang Topa Jesuh thawhkik khit, a kilaktoh khit tak ciangin ah, Kha Siangtho in amaute ompih tak ciangin, a upnate uh khangin, a nuntakna uh, a biakpiakna uh hong hing ahih manin, a hih a tatna khempeuh ah Topa vangliatna hong kilang hi. Topa minthanna tampi tak nungzuite tungtawnin ah kimu thei hi. Peter bang a paina lampi ah a lim, a sukha khempeuh cidam hi, ci liang hi. Ute naute, tuni-in ah Topa in hong khel kei a leh, tuni-in ah bangmah hi thei lo ding hi hang. Topa mah in ah ei hong khel ding tuni-in ah thupi hi a, Topa sungah ei i kidiah ding le i kipiak ding nakpi tak thupi hi. Tua bekin i nuntakna hong kilamdangsak ding a, i biakpiakna Topa mai-ah hong limcisak ding hi. Topa san, Topa deih biakpiakna hong suak ding hi. A Manglai sungah acceptable ci-in ah, acceptable a cih pen a hoih pen hi nai lo hi ve, siang gen ni ci leng. America na sep tak ciang a van khat kibawl, van a kibawl tak ciang a khatna pen perfect kici lian in ah, a hoih penpen bangmah pau bang lo pen perfect kici lian in ah, acceptable cih pen pau banna om veve lai. Gentehna banah van khat bawl, themkhat a nawl khat, a kawi dah ding kawi lo cih khawng ahi zongin ah, tua pen amau en kik in ah, aw, hih pen a percent in ah 4%, 5% khawng ahih leh, hih pen bel acceptable hi ci a, a kivanzawhna a kikhel. Tua i gengen Pasian mai-ah siangtho taka biakpiakna i piak theih nading pen leitung ahih manin ah cikmah hun in ah cing ngei lo ding. Tua ahih manin ah Pasian i san theih ciang ding i lungsim khempeuh mah tawh Topa biakpiakna i neih ding pen nakpi tak thupi hi. Hih in vantung lim a la hi a, vantungah Topa omna ah, dena Late 150 i sim mah bangin ah Topa min phat ding a tuni-in ah a kiging khol hi hang. Tua manin ah ute naute, Topa phatna tawh biakpiakna nisimin a lui ding hi hang. Late 148, 149 sung na en leucin, Topa pen phat ding amah bek mah hi. Bang hang? Amah i nasepnate thupi lua hi. Excellence work ci-in ah Manglai Siangtho sungah amah i nasepnate teh theih om vet lo, a khatna, a khatna, a khatna, a hoihnate i nuntakna sungah mu i hih manin ah tuni-in ah Topa phat ding hi hang. Topa phat un ci-in ah a na genna, i siamna khempeuh sit lo a Topa phat ding hi hang. Topa Jesuh in Luka lian 10 a neu 25 pan na simsuk leucin, Lai Siangtho siampa in ah Topa tua hi leh thukham lian pen bang hiam ci a dot tak ciangin ah, na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na pilna khempeuh, na siamna khempeuh tawh it in. Ci masa in, a nihna pen nang le nang na ki-it mah bangin na vengte, na lawmte na it in ci-in ah tua gen ziau in. Tua in bang hiam cih tak ciangin ah nisim i nuntakna ah Topa mah i lungsim khempeuh, i hatna khempeuh, i pilna khempeuh, i siamna khempeuh tawh i piak ding, i it ding pen a thupi penpen ahihna hong lak hi. Tua manin ah tuni-in worship through music, phatna tungtawnin ah Topa biakpiakna i lui tak ciangin ah a hing biakpiakna ahi ding thupi a, tua a hing biakpiakna i cih ni-in ah ei hanciamna tawh kingah peuhmah loin Topa mah in ah i lungsim hong khel a, Topa mah in ah hong makaih tak ciangin Kha Siangtho lamlahna ngah a, tua in Topa hoihnate hong musak ding a, Topa lian mah si cia maw ci-in ah mu ding hang a, Topa hong itnate hong phawksak ding hi. Aw Topa, nong itnate lian mah si, nong hehpihnate kicing mah si. I nuntakna tawh Topa i phat tak ciangin tua Topa in ah minthanna nei ding a, i nuntakna tungtawnin i khutma i khemate in Topa khutma khema hong suakin mite mai-ah i lim, Topa limpha suak ding a, a hing biakpiakna i luina hong kilang ding hi. Mimal kim in Topa nisimin phat a, biakpiakna lui a, Topa maipha ngah biakpiakna a lui, ahih kei leh Topa santakhuai biakpiakna lui, biakpiakna a lui a tate mimal kim ahih nadingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Ka hun zawh nadingin ah la khat sa nuam hang hi. Mipi dingin ah Aw hi mah lamdang pen sang a cih pen mah tawh, en tang khat le tang nih om in, tang khat le tang nih mah sa ni in. I hun ngah lai sam mah tawh. Ok, tua sa in ah, tua khit ciang ken thungetna tomno khat nei in ah, tua tawh kei hun a mansak hi ding hang e. Lamakaite hong paito leu cin cih deih sum in tong sial nuam ing e. Nitak a ni a tum lamdang sa ing. Nisuak zong lamdang sa sem ing. Ka lungsim hong khoih kha a lamdang pen in Pasian in kei hong itna thu hi. Aw hi mah lamdang pen sang, hi mah lamdang pen sang, Pasian in kei hong it semsem. Aw hi mah lamdang pen sang, hi mah lamdang pen sang, Pasian in kei hong it semsem. Tukhun an lak hunte lamdang sa. Tukhun an lak hunte lamdang sa. Vantung ni kha aksi zong e. Ka lungsim hong khoih kha a lamdang pen in, hih ka phawkthak hong itna thu hi. Aw hi mah lamdang pen sa. Aw hi mah lamdang pen sa.